Ӕгас Ирыстон сбӕрӕг кодта кадджындӕр бӕрӕгбӕттӕй иу Тымбыл хъӕды дзуары бон. Алы аз дӕр табуйаг къохмӕ нӕ республикӕйы алы районтӕй ӕрӕмбырд вӕййы бирӕ адӕм, бӕрӕгбонмӕ ӕрбацӕуынц Хуссар Ирыстонӕй дӕр. Арфӕйы кувӕндӕттӕн ӕвдисӕн уыд нӕ уацхӕссӕг дӕр ӕмӕ йын ныхасы бар. Хетӕджы къох у, 13 гектарыл чи апарахат, ахӕм тымбыл хъӕд. Ӕрвылаз ам вӕййы ирон адӕмы иумӕйаг куывд Хетӕджы бон. Ацы бӕрӕгбон кадджын у, уымӕн ӕмӕ йӕ фарнӕй бӕтты Ирыстоны адӕмы кӕрӕдзиуыл. Иумӕ йӕм кувынц ӕмӕ Хетӕджы дзуары ном арынц. Ӕрвылаз тымбыл хъӕды дзуары бын ацӕуынц бӕрӕгбоны сӕйраг мадзӕлттӕ. Ацы бынат у ӕрдзы хъӕбысы ӕмӕ алӕмӕты аив. Раздӕр Хетӕджы дзуары бон бӕрӕг кодтой ӕрмӕстдӕр хӕстӕг хъӕуты цӕрджытӕ. Ныр та бӕрӕгбон у Ирыстон Хуссарӕй Цӕгатмӕ иугӕнӕг мадзал. Адӕмы хъуыдымӕ гӕсгӕ, кӕддӕр Хетӕгӕн цы бӕлӕстӕ баххуыс кодтой, уыдоныл андзӕвгӕйӕ, банкъарӕн ис удӕнцойдзинад ӕмӕ уӕларвон тых. Таурӕгъмӕ гӕсгӕ, ацы нусон бӕлӕстӕ рагзаманты бамбӕхстой Хетӕджы йе знӕгтӕй. Хъуамӕ йӕ баййӕфтаиккой ӕмӕ уӕддӕр се взӕр фӕнд сӕххӕст кодтаиккой, амардтаиккой йӕ. Мӕ фӕндагыл уӕд Суадагмӕ хӕстӕг куы бахӕццӕ и Хетӕг, уӕд ӕм уӕларвӕй цыма мӕнӕ исчи ххуыс кодта, уый хуызӕн нӕм радзырдта, мӕн ӕххуысгӕнӕджы хъӕлӕс райхъуысти Хетӕг хъӕдмӕ, зӕгъгӕ. Мӕ Хетӕг куыд тыхст уыди, йӕ бон нал уыди, фӕндагыл дӕр бастади, бафӕллади, мӕ уӕд йӕхӕдӕг дзуапп дӕтты, Хетӕг хъӕдмӕ нӕ, фӕлӕ хъӕд Хетӕгмӕ, зӕгъгӕ. Мӕ уӕд диссагӕн Уӕлладжыры комы хъӕды фахсӕй сыстад иу къух, мӕ Хетӕг кӕм уыди, уым ӕрынцади. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты размӕ зӕдбадӕн ранмӕ кувынмӕ цыдысты ӕрмӕст нӕлгоймӕгтӕ. Хӕсты рӕстӕг уавӕр аивта, уымӕн ӕмӕ сабырдзинадӕн чи скуывтаид, уый дӕр нал уыд. Уыцы хӕс сӕхимӕ райстой сылгоймӕгтӕ. Дзуары бынатмӕ сылгоймӕгтӕ хъуамӕ цӕуой, куыд ӕмбӕлы, афтӕ, ӕгъдаумӕ гӕсгӕ, ӕнӕмӕнг сӕрбӕттӕнты. Ацы бӕрӕгбонмӕ, ӕвӕццӕгӕн, адӕм се ппӕт дӕр Ирыстоны адӕм фенхъӕлмӕ кӕсынц, фӕлӕ сылгоймагӕн йӕ йӕ хӕс у ӕртӕ кӕрдзыны скӕнын. Хуыцаумӕ скувын дӕхи мидӕг хъӕрӕй нӕ, фӕлӕ дӕ мысайнӕгтӕ ныхс, ӕрцӕттӕ сӕ кӕ ӕмӕ куывд куы рхӕццӕ вӕййы махмӕ, уӕд дзуары бынмӕ нӕм вӕййы ӕвзӕрст адӕммӕ, цы ӕвзӕрст адӕмӕн раттӕм нӕ кувинӕгтӕ, ӕмӕ уыдон бахӕссынц дзуары бынмӕ сӕ кувинӕгтӕ дӕр, адӕмы кувинӕгтӕ дӕр ӕмӕ скувынц сыгъдӕг зӕрдӕйӕ. Хетӕджы къохмӕ цыфӕнды бон дӕр цӕуын хъӕуы сыгъдӕг зӕрдӕйӕ. Кувинӕгтӕн сӕ фылдӕр хай ӕмбӕлы фӕстӕмӕ хӕдзармӕ ӕрбахӕссын, цӕмӕй дзы бинонтӕ иууылдӕр саходой. Коронавирусы инфекци кӕй апарахат, уымӕ гӕсгӕ ацы аз дӕр та ирхӕфсӕн мадзӕлттӕ нӕ сарӕзтой. Рӕстӕджы хорзӕх нӕ уӕд, рӕстӕг нын хуыздӕрырдӕм разилӕд, мӕнӕ ацы низтӕ куыд фесӕфой, рӕстӕг нын уыцырдӕм хуыздӕрырдӕм разилӕд. Амондджын ут! Ацы кадджын бӕрӕгбонмӕ бацӕуын йӕ хӕсыл банымадта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло. Кувӕн бынаты уыд Хуссар Ирыстоны делегаци дӕр, сӕ сӕргъы президент Бибылты Анатоли, афтӕмӕй. Алы ран дӕр кӕмдӕриддӕр сты Ирыстоны адӕм, ирон адӕм ӕмӕ Ирыстонӕй ацӕугӕ адӕм, уыдонӕн иуылдӕр ӕххуысгӕнӕг сӕ дунейы хуыцау зӕгъӕд. Фервӕзӕм усы рынӕй, кӕсы рын дунейы адӕмы сӕртӕ хӕссы, хӕвсамонд раттӕд Хетӕджы Уастырджи, ӕфсамонд раттӕд Хуыцау, ӕфсамонд раттӕд Уастырджи. Кӕсаг, карк ӕмӕ ӕнӕзӕгъинаджы фыд фынгыл ӕвӕрӕн нӕй. Уӕвгӕ уый хауы ӕппӕт стыр ирон бӕрӕгбӕттӕм: Уацилла, Джоргуыба, Реком. Ӕхсыр хастой, къуымӕл, бӕгӕны, ӕхсырӕй ӕмӕ-иу куывтой дзыкка, ӕртӕ дзыхоны дзыкка. Ӕмӕ йӕ афтӕмӕй афтӕмӕй йӕ ном сыгъдӕгӕй ардтой. Хетӕджы Уастырджи адӕм курынц, кӕддӕр Хетӕгӕн бахъуаджы сахат цы ххуыс бакодта, ахӕм ӕххуыс. Ӕртӕ чъирийӕ скувын ацы бон йӕ хӕсыл банымадта алы ирон адӕймаг дӕр, кӕмфӕнды куы цӕра, уӕддӕр. Раздӕр-иу цы хуызы уыди, мӕнӕ-иу дзы концерттӕ сарӕзтой, уыдӕттӕ мах аиварс кодтам ӕмӕ абон алдӕм зӕрдӕмӕ уыцы уагӕвӕрд фӕцыди ӕмӕ йӕ уый у махӕн нӕ сӕйрагдӕр сгуыхтдзинад. Рагӕй нырмӕ дӕр Хетӕджы дзуары бон ирон адӕмӕн уӕлдай уарзон бӕрӕгбон уыд. Уӕвгӕ канд Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ирон адӕймаг кӕмдӕриддӕр цӕры, уым-иу алы ран дӕр скуывтой ӕртыгай чъиритӕй. Куырдтой Хуыцауӕй сабырдзинад ӕмӕ фӕрнджын цард. Афтӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ, хистӕрӕй-кӕстӕрмӕ нӕ рагфыдӕлты ӕгъдӕуттӕ абон дӕр ӕххӕст кӕнынц сӕ байзӕддӕгтӕ. Брытъиаты Феликс, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ.